Ćao ljudi, evo mene u kabini u Patrice i Pepe, inače u zatvorenom tržnom centru Galerija, međutim, pogledajte koliko je ova lepa radnja, predivna je i prva je, čini mi se u Beogradu, zaista izgleda fantastično i izbor stvari je predobar. Vidjet ćete već, snimali smo Batajića Reels, sada sam u poslednjoj haljini u kojoj sam se snimala, tako da ću da se presvučem, ali snimit ću vam i par svojih favorita i za vlog. Mnogo je lepa radnja, pogledajte ovo. Imamo tu sreću i privilegiju da gledamo sve stvari sami. Ova tašna, ova boja je totalno ludilo i zaljubila sam se u ovu bubu koju ne mogu sada da fokusiram, neonsku, ova boja je ludilo. Uglavnom, sada ćemo svratiti i do Gesa najverovatnije, a zatim idemo do centra da pokupim neke stvari ako uspem i ne znam šta ćemo onda. Bili smo kod Ane Petrović, rezultat dobar, tako da to je najbitnije i sada da, poklon zarađen za Taru. Eto, tamo je podsjetnik sebi. Ljudi, završili smo, bili smo i u Gesu, međutim nisam stigla ništa vam snimam. Ovo su takođe ogrlice od Colorato Accessories, kao i one šarene. Ove sam poručila, one sam dobila na poklon, tako da mnogo je slatko i sada se to nosi. Ako Bottega naplaćuje koliko? 3000! Strašno, gospod Bože, ovu plastiku. Eto, možete podržiti ovu devojku pa da poručite od nje kao i ja. Mnogo su slatke. Inače, u Galeriji se otvorilo toliko butika i tek će sad kad uđe Zara, kad se sve otvori, ja mislim da će ovo biti bukvalno najbolji tržni centar. Ogroman je. I onako, kako je te? Evo, Batajić je prvi put. Ja sam prvi put ovde. Ja sam išao do Maxu da kupim vodu i ja sam se umorio, zadihao. Ja kaže, Ena, kaže, gde su oni ljudi što voze one autiće da nas voze? Ja sam prvo mislila šta će ti ljudi u tim autićima, kao kad sam bila ovde par puta. I sad razumem, trebaju. Jako je prostrano i lepo je sve. Ogrom, da. Kao da nisi onako u piličarniku, kao klasični tržni centar. Kao da smo napolju, ali kao je tima krov da ne pada kiša. Veliki da nije hladno, jako lijepo, super je, super je. I meni se isto jako dopada i mislim da ono kada se sve otvori, i da, i neki bioskop, Batajić će da objasni. Stigao je IMAX bioskop, prvi u Srbiji, da, jer upadao nema nigde drugi, ogromno je platno. Ja nisam imao prilike da gledam jedan film u IMAX-u, ali radim se da ovde... Da pogledaš. Možda ubace taj tvoj najomiljeniji Interstellar. Mada i meni je dobro Interstellar. I to vam je to. Sada bukvalno sedimo i pijemo vodu i ne pomeramo se. I onda idemo dalje. Inače, ovde ima neka radnja, ne znam kako, Roman, kako se zove da je? Da, Roman. To je negdje iza mene. I jako mi se sviđaju stvari u izlogu, međutim, ne možemo naravno da uđemo. Tako ću vidjeti, možda postoji negde drugde. Znači ne, telefon, interfon, 100 čuda. Ok, ovo je Volt koji pristiže za gladnu Zoranu. Zorana je na noktima kod Tatjane pa će onda doći kod mene. Vreme je odvratno, znači bukvalno kiša pada. Ne želim ni da vam snimam kako to izgleda. Uglavnom, dobila sam PR paket iz DM-a koji ću sada isprobati, znači potpuno su no-name proizvodi, jako mi je to interesantno, tako da hoću baš da vidim kakvi su i kažu za vikend ćemo saznati šta je, mislim kada vi budete gledali ovaj vlog uveliko ću znati ja i vi i svi verovatno, ali eto, meni je kasnije ovaj paket, ali stigao je, u svakom slučaju Zorana stiže kod mene, doručkovaće. Ja ću da je gledam i da pijem kafu i tako dalje, tako da znate već kako to sve funkcioniše kod mene. Popodne imamo školu, odnosno Molen akademiju, dolazi Tatjana kod mene i u suštini to je neki plan za danas. Hrana za gospođu je tu, mislim da će ona uskoro i da pristigne, nadam se da je se ne ohladi. Uglavnom, niste videli moj novi sto, ajde da vam to onda snimim dok ne dođe Zorana i da mogu da odem da isprobam proizvode dok nje nema, samo da ovo lepo postavim E ovako izgleda naš novi trpezarijski sto i stolice. Trenutno su tu samo 4, treba da pristignu još 2. Kupili smo ovo u e-sistemu i u pitanju je brand Richmond Interiors. Nadam se da sam sve ok lepo rekla. Uglavnom mislim da nam se mnogo bolje uklapa uz kuhinju i da mnogo bolje ide generalno u ceo prostor. Pritom mnogo više mesta imamo i ovo smo trebali da uradimo pre jedno 3 godine, želeli smo, ali mislim da će me svi razumeti ko nije toliko opsednut naravno dizajnom interijera. Živeli smo prebrzo, nikada nismo ni bili kod kuće, tako da nam 1000 stvari kao smeta mi, popravit ću, i onda odem na put, vratim se, nema veze, rođendan je tamo, vamo, i tako se to oteglo na 3 godine. Uglavnom ovo smo poručili, čekali smo malo pošto je u pitanju uvoz, tako da stiglo je pre neki dan. Mislim da je prelepo, stolice mi se posebno dopadaju. Ovo je nekao bukle materijal, ne znam koliko možete da vidite to trenutno. I eto, to bi bile novosti. A sada odoh da istestiram ove proizvode dok mi ne dođe drugarica. Ljudi, završila sam testiranje proizvode i mogu vam reći da je eyeliner vrh vrhova. Znači pogledajte, toliko sam ga, nanela sam ga bukvalno za 5 sekundi. Maskara je isto skroz ok, znate da ja imam jako ravne, onako niske trepavice koje padaju, koje nisu, evo je Zorana, koje nisu uvijene, tako da sam ja najgora kada su maskare u pitanju, ako nemam lash lift. Uglavnom, šta sam htjela da vam kažem, imala sam crveni ruž, ali ja stvarno ne mogu da nosim crveni ruž. Jako se čudno osjećam sa njim. Tako da sam ga skinula i stavila ovaj, zato što je mat bio, pa dok sam ga skinula sa nečim muljanim i tako dalje, falilo mi je nešto na ustima, tako da imam karmin. Uglavnom, biram i dalje koju od ovih tacni iz DMA-te. Sve sam ih kupila tamo, ovu ili ovu sa zebrama, da ostavim na stolu. Evo, šta vi mislite? Baš ćemo da vidimo sad šta kaže Zorana. Uglavnom, to je to. Čekam je sada da ručka, tu je hrana, sve se ni mnogo ohladila i to je to. Džinđer na aparatima. Ja, da li je povela aspena? A, gde si ti do sada? Sad da vidiš, crtala smo. Da vidim šta sam crtala. Da li si ti u Teksas jakni? Ja sam se zapletila. To u čemu si ti to? Ne znam. Ti pipira. Odar je bilo 25 stepeni. Vidi budala, vidi budalica. Kako je dobar novi stok. I jel ti se sviđa? Da. Joj, kako si? Ne, ja sad živa nisam imam šta vi crtate 3,5 sata. Uuu, sviđa mi se. Čekaj, neće da mi... Zašto se... Evo ga, fokusirala se. Strava. Malo drugačije, jo. Žena dolazi iz Beograda na nokte u Novi Sad. To je sad to. Šta kažeš? Zapričale smo se. Evo, vi ljudi možete da vidite kako se Zorana hrani. Ima 20 kila s krevetom, a ja kao kuvam, spremam i ostalo i ugojim se kad pogledam ovo. Tako da, eto, šta da vam kažem, prijatno joj je bilo. Jel ti trebaju nož i viljuška? Kontam da ne, ali... Da, još će i rukama jezdi, evo ja ću da plačem, majke moj mila. I sada ćeš da vidiš kako izgleda jedno dijetalno jelo, koje nisi ti to videla u životu. Tako da... Ja ne znam, ja obožavam miris luka. Voliš miris luka? Da, obožavam. Ti si baš posebna devojka. Pa nije, evo, naprimjer sad me neštipa, vidiš za oči. Osjećam ga u me nešto. Da, nije mi sad kao... Ali nekad, zavisi valjda kakav je, jel da? Sjeci. Šuter. Imaš čašu za rakiju? Da. Da. Ajde, nađi negde. Evo, hvala. Ok, 3 kese volta kasnije. Evo ga kolačić, ništa za mene nije, duša me boli. Sad ćete da vidite moj ručak današnji. Ovo je bio moj ručak. Oni su uživali u nekoj drugoj hrani, a ja u ćufticama. On je njoj dao čašu od Nastije. Kakav je? 1 do 10? Pa mislim, s obzirom šta je, dobar je li jak. Ovo je ono kao kontrašotku u emisijama kad imaju kao... Ja sam tako svoj šot popala. Ja znam. Odbio ložu, dragi. Tako da, eto. Na kraju sam ostala kod kuće ceo dan. I Zorana je došla i ostala ceo dan. Znači, molim Srđane, zato nije došla na feniranje. Ali što se radi, eto, dopadaju se Novom Sadu. Znači, da li ovo, ko je ostavio ovu čašu ovako, to mene interesuje, da zamalo padne. Zorana je otišla i dalje većam, da li da stoje tri tacne ili jedna. Tatjana? Sve tri. Sve tri, naravno, daj svega. Da Bog da mi prestalo. Počinje uskoro naše predavanje na Molen akademiji, što se sad dešava. Da, vidim na televizoru. Milica Pavlić u mreže simčara. Totalno se slaže, ali čujete da je mutiran televizor, tako da ipak ćemo pratiti predavanje. Džinđer se spremila. Džinđer, kao i obično, ne Tatjanina partnerka. Ona sebi s njom. Ja hoću da napravim kafu 5 sati popodne i ovo vam je ono najgore vrijeme kad vam se spava, kad želite da samo ležite. E onda ja uglavnom pozovem Tatjanu da zajedno pratimo predavanje. Pijem kafu da bih ostala u životu, jel? O, stojićeš kako? Ma kako neću, naravno. Uglavnom, i meni se nešto dopadaju da su tri tacne, još ćemo da razmislimo na tu temu. U svakom slučaju, upalila sam prvi put ovu meraki sveću danas i kada se približiš miriše predivno, međutim, kad je upališ, skoro se ništa ne osjeća. Ova je fantazija umrećete od smeha od prošle godine iz PR paketa od Geraestasa. Tako da sigurno niti ima da se kupi niti šta, ali toliko lijepo miriše da to nije normalno. Uglavnom, i dalje mi je haos u kuhinji, ali sredit ću i to pre nego što počne predavanje, tako da to je to, idemo. I dobro jutro, ovo nije snimak iz novembra, ovo je snimak od 15. aprila. Imam ovu novu kapicu iz Are, ja koja sam da se smejala ovim ribarskim kapicama, jednu godinu i po dana, koliko već. Sad mi je ova bila preslatka i to bi bilo to. Kaput, zato što je prehladno i imamo one H&M patikice, može se malčica smrznem. Uglavnom danas otvara novi deo Biga u Novom Sadu, pa idem s drugaricama u paradnji, da vidim šta ima i to je to. Bila sam kod Tatjane, odradili smo nokte, ne mogu ovom rukom, evo ga. Ovako zelene, čekaj, imam neko svetlo. Evo ih i meni je pre cool ova nijansa. Uglavnom, krećem sada tamo, hoćemo da odem u taj neki Pepco, nikad nisam bila tamo, jedno 1000 žena mi je pisalo da su tamo helanke za decu brutalne i prejeftine, po 200-300 dinara, tako da idem da vidim da li ću naći neke za Nastiju za vrtić, jer nam je to stvarno neophodno, znate koliko ih kida i cepa, i zanima me generalno šta je to, kako izgleda, i drugarica, zašto sam drugarica, Jela, svi znate koja je Jela, je sa bebom, Nina je na čuvanju, Nastija u vrtiću, tako da idemo sa bebičkom i to je to, krećemo pa svima. Bila u Biku, posetila i Aksu, Jelu sam negdje izgubila, sad ću da je pronađem, ljudi inače, ovaj Pepco. 750.000 ljudi je i dalje u redu, ja sam bila jedna od njih koja je bila luda u 10 ujutru. Da li nekog čujete? Nikome ništa neče, poslije ću joj pričam. Sad smo kod Nađe videli da kad staviš jedan novčić... Novčić, bakarni treba da bude, copper, u vazu. Ali imamo ovaj. Čekaj. E pa ovaj deluje da je tako žući i to. Ovo je nešto Amerika. In God we trust. Može. I ubacimo se. Samo ubaciš da u... I trebalo bi da održava lale da stoje uspravno. Da su. I sve to. Je li uporno dno? Ja sam čula. Čekaj. Da ubacimo mi njega. Pa ajde stavi, da. Evo. Tu. Ajde lale. Sutra da procvetaju. Ćao ljudi, nisam stigla juče da vam se javim. Kada smo završili u Bigu, bukvalno sam otišla kod Jele i bila sam tamo ceo dan sa Nastijom. Igrali smo se, zezali smo se i uživali. Ja sam samo kratko nešto na Instagram storiju rekla da ću podeliti svoje iskustva vezano za moje nezadovoljstvo u prodavnici Pepco. Međutim, to je izazvalo možda malo veću senzaciju nego što sam mislila. Ljudi su stvarno skloni fantaziranju neviđenom. bez jedne informacije su skloni tome da naprave kompletan film, ali nebitno. U suštini neću vas uopšte puno daviti jer meni ta situacija uopšte nije bila toliko tragična kao što je, ne znam, nekima možda zvučala. Uglavnom, promašaj života, naravno, da odem sa dve drugarice i njihova dvoje dece u Pepco na dan otvaranja, u sred pandemije i tako dalje, ali nekako mislila sam, ma daj, ko će tamo doći, radni dan je, jako je rano ujutru, valjda ljudi rade. Međutim, prevarila sam se, ali kad smo već došli, stvarno nema ko mi nije nahvalio te helankice za decu od tamo i tako dalje. I rekao, kad sam već došla, ajde da kupimo šta već želimo da kupimo, i to se sve desilo. Čime sam to zapravo bila nezadovoljna, to je jednostavno menadžmentom Pepca. To nema veze sa njihovim zaposlenima i radnicima, jer verovatno da im je komunicirano nešto što je trebalo da im bude komunicirano, do nikakvog problema ne bi ni došlo. Naime, svi smo svesni toga da gotovo ni u jednoj prodavnici se ne poštuje niti razmak između mušterija, niti razmak u redovima i tako dalje. To je bio slučaj i u ovoj prodavnici. Apsolutno mi je to, nije to okej, ali prosto to je tako. Mislim, mi možemo sad da se lažemo ovde i da pričamo kako svi vode računa, kako je svuda 2 metra razmaka i tako dalje, međutim svi smo svesni da to nije istina. Tako da stavimo to na stranu, svi smo mi svesni rizika i, kako da kažem, svi u tome zajedno učestvujemo, niko nas ne tera da stojimo u redu jedni iza drugih i dišemo jedni drugima u vrat i preko maski, ali to radimo, jel? Tako da to nije toliko bio problem. Šta je bio problem? To što je u tom redu bilo toliko žena sa decom, sa malom decom, i trudnica, onako u podmakloj trudnoći, naišla je i druga kasnije, i na njih apsolutno niko nije obraćao pažnju. Što žene i ljudi u redu koji su mogli da ih propuste ispred sebe, što zaposleni ili ti kogod je za to zadužen, to stvarno niti je do mene, niti je možda čak ni do radnika, jer sam dobijala poruke da oni nisu dužni ni da komuniciraju sa mušterijama, što je meni malo gotovo neverovatno, ali hajde, neka bude i možda je tako. Ja sam otišla u jednom momentu do kase i pitala sam kasirku da li žene sa malom decom i trudnice imaju prednost, na šta mi je ona rekla ne, ali će proveriti, i proveri sa, pretpostavljam, nekom nadređenom osobom, pošto ih je tu nekoliko na kasi, i ta žena se okrene i kaže naravno da ne. I naravno ja im na to kažem, sram da vas bude, nemam komentar, i odem, vratim se u svoj red, vratim se kod svoje drugarice sa kojom sam stajala u redu dok je druga i dalje nešto kupovala, nebitno, i zaista sam ostala u šoku. Ja ne mogu da ostanem imuna na takve stvari, jednostavno jedna moja drugarica je rekla jako dobru stvar koju mislim da svi trebamo da negde ubacimo sebi, urežemo u mozak, a to je da su trudna žena i žene sa malom decom beli medvedi u društvu, i da je to tako i da treba prema njima tako i da se ponašamo. Međutim, to se tu nije dešavalo, sve dok se nije pojavila neka 10. radnica iz Pepca koja je čula da ja to komentarišem i apsolutno odmah reagovala onako kako je trebao da reaguje i prvi kome sam se obratila, tačnije prva kojoj sam se obratila. Ona je rekla naravno da to nije istina, treba da se sprovedu do kase i trudnice i žene sa malom decom. Sprovela tu devojku koja je, kažem, bila stvarno u podmokloj trudnoći, koja je stvarno mirno stajala u redu i nije ništa rekla, i to je skroz okej. Ali meni nije okej. Ja sam morala da reagujem i uvek ću tako reagovati. Znači, nisam napravila nikakvu dramu, prosto prišla sam, pitala sam, dobila sam negativan odgovor, meni se to nije dopalo i to je to. Tako da, u suštini je rešenje problem, ali rešenje tek kada sam ja reagovala ili kada bi neko reagovao. Tako da, ne znam šta da vam kažem, osim da na ove stvari ću uvek reagovati, i to je to, u suštini, to je to što se desilo. Sada idem još nešto da obavim, zato sedim u kolima i rekao samo da se javim, da ne zaboravim, da ispričam šta bi i tako dalje. Odoh po Nastiju i to vam je u suštini to. Generalno sve te stvari koje sam kupila sam oprala, pa ćemo vidjeti kakve su i verovatno ću naravno nekada kroz nešto, story, vlog, šta god, podijeliti isto svoje utiske i to je to. Odok sad. Ćao ljudi! Preuzimo vlog. Počinje, aj nešto drugo smisli. Dobar dan. Ćao ekipa, kako nas se kaže? Ćao ekipa. Okupili su me sa aerodroma, upravo sam sleteo iz Tirane i idemo u ludi provod kroz Prevograd. Otkud preuzeo vlog? Mislite, idemo u galeriju. Gde nas Ena vodi na ručak danas? Pa kako nema ručka? Mora da bude ručka, ja nisam jeo. Ja častim, imam novi duks. Ne možemo zato što mora se sedi napolje, a napolje je hladno. Dobro, jao, kad mi krene s negativnom energijom. Ali ljudi ovde idu u neke hotele da jedu. Ja sam to skontala. Jel to sme da se priča za vlog? Otkud ja znam, pa nisam ja Vučić. Pa ne sme da se priča za vlog. Ne sme? Ne. Pa šta kao mi njih ne vidimo kad se snimaju za story? Ne vidimo. Slepa si kod očiju. Znam da u Crown Plaza ne može. Jer ja kad sam spavao u Crown Plaza prošle nedelje, svaki put kad ulazim u restoran pitali su me jeste gost. Kao da sam... I šta kažeš i jesam i ćao. Kao da sam dupao da me ne vidim svaki dan. Pa daj se samo ti ovo ostavi, evo svađa kreće. Pa ne, ajde stvarno, ljudi, da li vi vidite storije od ljudi koji se snimaju u hotelima na ručku? Ja ne znam kakve ti to ljudi pratiš. A ti, mogu misli tvoj ti. Čekajte, ali zar se u Franšu ne računa ceo onaj deo kao bašta? Da. On je otvoren ceo. I to je bašta i možemo tamo da ručkamo. I radi ta bašta, znam. Pa znaš zato što vidiš ljude se snimaju da tamo jedu. Ne, nego sam bio. Nemojte me zasmijavati. Idemo u galeriju, jako smo uzbuđeni. Idemo da vidimo Zaru. Tako je, tako je. Više kadrova u narednim kadrovima. Evo nas u Zari u galeriji i sada počinje isprobavanje svega i svačega. Ovo mi je vrh. Dobar dan, od Beograda. Dobar dan, čao svima. Goran je pored mene, a Kokija smo je oterali nazad. Tako je. Na pamet mi ne pada da se pojavljam u tvom odvratnom vlogu. Joj, kako ću te sada pridaviti. A zašto ti stojiš na polju? A zašto pušiš? Otvori. Ti si snimala vlog u Beogradu. Pušače ne primamo u kola. Izvinite. Izvinite. Mi smo došli čak u Zrenjanin. Tako je. Kako bismo snimili jedan reels za jednu kampanju koju radim za HBO i mislim da je jako zabavna i generalno želim da posetim ovaj kafić, a svi nismo bili u Zrenjaninu, ne znam, nije to. Ja sam bio pre 10 godina. Ja bukvalno ne znam kad sam bila ovde. Nažalost, vreme je odvrtno, jako pada kiša, tako da nećemo moći da se prošetamo po centru grada, možda ako prođe. Ili ovde je centar, si pogledao, jeste? Da, nego je nevjerovatno što nema ljudi uopšte. Da, nema nikog, pa dobro, zato što je nedelja, 12, pola jedan ljudi ručaju. Treba da idemo nekogome da banemo na kolače, na nedeljni ručak i kolače. Da nabavimo nedeljni ručak od nekog. Tako da, hoćemo ovde da snimamo reels, mislimo da će biti dosta zabavan, ubacit ćemo ga ovde ukoliko bude gotov. Pred kraj vloga, evo, Batajić klima glavom, iako je van auta. Čekaj, kada onda ovaj vlog izlazi? Pa krajem meseca. Moj izlazi danas. Moj izlazi danas. Kokijev izlazi danas. Jako Zorana, sve upakuje. Jako je na puno materijala imaš. Ništa onda, ovaj... Sad ćemo da se dogovorimo ja i Koki da ne ovo izvrši. Sve ovo ste gledali već kod Kokija, pogledajte ponovo u drugačijim izveđenju. Batajić će da ubaci specijalne efekte da bi bilo zanimljivije. Jako glasnu muziku. Jako glasnu muziku. Evo je Mates. Evo nas u Friends kafiću u Zrenjaninu. I sada ćemo da snimamo reels. Tako je. Molim lepo, da li ste bili ovde? Mi Nikola... Poziva se profesorica francuskog. Erne? Ne možeš ga tako. Jaaa, ti Samsung. E sad kreće na dramu. Možeš te pokidan pijen. E sad počinjem. Jedna scena, treba Koki da se sme i čovek zamalo da se uneredi. kaže treba da se smeš, pa to je bar plako. Ne, ali ti u kuhinji, ovo je kraj. E sad kreću da davim. E sad. U Njujorku smo, leteli smo malo pre, došli smo odmah da snimimo ove scene i vraćamo se letom za Beograd. Nikola, daj sladion. A pošto moj vlog ide danas, ne može! Neće se vidjeti ovo iza ništa. There's only one banana nut muffin left. Oh, I ordered mine first! Yeah, but I'm so much faster. Give it to me. No. Give it to me! Okay, you can have it. There you go, enjoy your coffee. That was there when I got here. Ljudi, da li je ovo, pa ne znam, proslava 170. rođendana Kielsa, a ja sam ta, odnosno mi smo ti koji smo dobili poklone i tortu da se zajedno u njihovo ime zasladimo i predivne naravno poklončiće kao i uvek, sjajna, sjajna stvar, kao i ovaj koncentrat, mislim da je plavi u pitanju, sada ćemo da vidimo. E, nije, ovo je neki novi ili je novo pakovanje? Ja, ovo je novo pakovanje zbog 170 godina postojanja Kielsa, pa ovo je savršenstvo. Hvala vam najlepši da potrajite minimum još ovoliko godina. Znam ko će se obradovati i torti, svi osim mene, nažalost, i Nikole koji ne smemo da jedemo slatkiše, ali hvala vam, zasladit ćemo se, evo, barem sa proizvodima. Idem da se nađem sa kumom Sandrom da pijemo kafu. Totalno casual. Uglavnom, juče se nisam uopšte snimala, bila sam u Beogradu na jednom snimanju koje nisam smela da delim, tako da to se oteglo na ceo dan, bukvalno od tipa 11-12 do 5 i onda sam otišla samo na ručak sa drugaricom i vratila se za Novi Sad, tako da stvarno ništa nisam snimala. Uglavnom, kupila sam u poslednjih par dana par nekih stvari zanimljivih u Zari, koje ste verovatno ovdje svi videli, ali snimit ću vam i ja verovatno kasnije. Predivan je dan i Bože daj da nam ostane ovo predivno vreme jer smo se smorili od kiše i hladnoće. Uglavnom, trebala sam da putujem u petak, međutim destinacija na koju smo trebali idemo je naravno zatvorena, naprasno, tako da ništa te priče. Tako da sad se pomera to za neki ponedeljak utorak, vidjet ćemo već. Mnogo je naporno planirati putovanja u ovo vreme, ali ne idemo iz čiste dosade, imamo nešto da obavimo. Tako da, eto, šta da vam kažem, odah na kafu sa kumom, pa se čujemo. Divni, divni park, znate da tu često dolazimo i eto kad. Ljudi, došla sam kući, bila sam na 100 mesta i imala sam 100 kesa da ponesem kući, dve nisam uspela. Džinđer, katastrofa izgledaš, znači moramo se kupati posle. Nisam uspela sve da ih ponesem gore, jednostavno, znači to je bilo nemoguće sa Nastijom i svojim stvarima i tim kesama i tako dalje. Međutim, nešto što je u njima ni ne želim da vam pokažem zato što ću snimiti poseban video o tome, a to je o cijelom procesu farbanja jaja u pastelne nijanse kao što smo odradile mama i ja prošle godine. Mama je pronašla sve gde treba da se kupi i tako dalje, međutim prekasno sam i za to i saznala i onda smo farbali jaja zaista naravno na Veliki petak kao što i dolikuje, tako da nisam to objavila i onda sam dobila još 700.000 pitanja gde, šta, kako i onda sam odlučila da ove godine to snimim na vreme. Uglavnom sada ćemo otvoriti par paketića koje sam dobila i šta sam kupila. Ajde ovo prvo što sam kupila pre neki dan, ovaj šešer također ste me pitali iz Zare je, ja sam inače bila pobornik i smevanja ovog, evo ćeš ti da nas šešir, ovog šešira, međutim, kad sam videla ovaj nes, tako mi se nešto dopao i uzela sam ga, bukvalno i dalje držim kačket, jer sam ga nosila ceo dan, tako da mogu zamisliti na što mi kosa leči ispod. Onda sam kupila jedan komplet u Zari koji mi je vrh. Naravno, ovdje vjerojatno neće tako dobro izgledati. Svetlo plavo, roze i kao koralno, pa da, uopšte se ne vidi dobro boje. Šorts, uz njega ide košulja. Ovo sam se kupila u galeriji. Ne, Ginger, ne, siđi. Da li mogu da izvedim košulju? Evo je košulja, da, rukav jedan je uvučen, znači to i dalje stoji u kesi od kad sam to kupila. Ok, da li ću izvući? Evo je košulja, ona je onako šljampava. A gde je marama? Uz nju se dobije marama za glavu koja sad nema. Aha, odvojili su je. Evo je marama, to mi je tako strava i to na jednoj davici stoji toliko dobro, na meni stvarno ne stoji baš toliko dobro, ali mi je cute. Haljina koja je onako končana knitwear. Evo kako izgleda haljina, znači potpuno je protkana zlatnim koncem, jako je lepa i mislim da ću je moći nositi u raznim prilikama tokom leta. I još jedan komplet koji mi je top života i po njega sam i otišla, njega sam i tražila. U pitanju su ove kao pantalone, kako one izgledaju, i gornji deo je klasika košulja. Kao pijama odelo, ali ne znam, meni je ovaj print brutalan i stvarno izgleda brutalno kada se obuče. Pokazala sam vam sandale, u pitanju su ove sandale iz Zare, naravno malo ono podsjećaju na Botegu, ali meni se tako dopalo što je ova lakovana štikla Barbie Pink, 39 sam uzela, znat, imam dosta prostora ispred, ali ja prosto volim tako, očigledno da menjam brojeve obuće. I kupila sam i ovu jaku neki dan koju sam prvi put videla u Americi, isto u Zari, klasična ova jaknica, S je veličina, M je nekako bila ogromna, S taman oversize. Kristina ju je tamo kupila kada smo bile, izašle smo strašno duvo vetre, bilo je mnogo hladno, ja sam imala jaknu, ona nije. I onda ju je kupila i rekao, ajde stvarno nećemo ići kao klonovi, međutim sad je neki dan vidim u Zari, rekao tako mi je slatka i nemam neku za prelazni period, tako da sam je uzela. Juče sam bila na snimanju za Geraestasa, vidjet ćete to već u jednom momentu kada budem smela, i dobila sam celu novu Curl Manifesto liniju. Ljudi, proizvodi su savršeni, juče sam ih probala, dobila sam celu kolekciju, iako ovo su 4 proizvoda namenjena za 4 tipa kose, tako da ću pogledati koji je tačno za mene, koji su mi koristili u salonu i sačuvati, uz kupku, oni kažu kupka za kosu, i negu, naravno, koja je uvek neophodna. Ovo je zvezda proizvod i ona u stvari treba sutradan da popravi potpuno vaše lokne i da izgledaju isto kao i prvog dana. Vidjet ćete već sve o tome, meni deluje fantastično. Probali smo kosa, hidrirana, mekana, mirišljava, fantazija zaista. Ovo je zakasneli paket, kada sam već saznala sve. Znate da sam pre neki dan na storiju ukačila da sam dobila proizvode da testiram iz DM-a koji su no name, bukvalno no name, crni potpuno, bez brenda. I nije čudo što mi se dopao eyeliner najviše. Maja je u DM-u i mislim da je to sjajna stvar i svaka čast Maji, i podržavam je maksimalno i smatram da je kraljica neviđena, pogotovo kada je upoznate, stvarno žena je čudo. Žena je stvarno čudo i mnogo mi je drago zbog nje i jako sam srećna. I evo ovde kažem, istorija razrešena, da je Maja od danas ekskluzivna u svim DM drogerijama. Kao što rekao, meni je paket zakasnio, tako da, ali zahvaljujući Instagramu sam saznala o čemu se radi. Ovo nemam pojma šta je. Velika je kutija u pitanju. Mates, vesnici proleća. Želim vam nezaboravne trenutke. Evo kako, pa koliko im je cool. I ova etiketica. Fantazija, obožavam kada brendovi razmišljaju bukvalno o svake stvari. Jako lepo izgleda, totalno retro duks u ovoj pre-cool zelenoj boji, u pitanju je Mates, ako neko nije ispratio. Savršeno izgleda, zaista izgleda savršeno i pamuk 85%, što je strava. Hvala najlepše, divan je i radujem se da ga nosim. A sada Sephora sa 1000 noviteta, zaista ne znam odakle da počnem. Ajme meni. Setić, maskara, eyeliner i Gentle Makeup Remover. Get Up and Glow Kit. Jao, savršeno! Još jedan roller za lice. Ovo mi izgleda wow. Presladak paketić. Ovo prezanimljivo. Sephora Sun Mousse, Self Tanning Body Mousse. Ovo ću i tekako da probam i to prvom prilikom jer sam ja bleda kao sir zauvek. Ovo su one jednominutne face masks, odnosno sheet maske za lice koje se koriste samo po minut. Ovo bi bio Tangle Teaser. E, super je ovaj veći, ovaj mi treba. Sada kad imam na dogradnju. Innisfree Intensive Hydrating Serum with Green Tea Seed. Ovo nikada nisam videla. Vidjet ćemo o čemu se radi. Mario Badescu Hyaluronic Dew Cream. Odlično, ali mislim da ću to sačuvati za giveaway. Još jedan Tangle Teaser. Makeup Forever. Super, ovo je fenomenalno. Step 1, bože, primer. Ovo je odličan primer. Koristila sam ga ranije. I used to the people. Mikroderma abrazija, enzimski tretman. Fantazija. Moram ovo da malo iščitam pa da ga probam. Ovo ću sigurno probati. Znate da mikroderma abrazija tretman koji meni savršeno odgovara. Paletica koju imam duplu, tako da ću sigurno sačuvati za vas. Puder je sada u nijansi 22P. Moram pogledati koji sam već dobila jer mi je bio pretaman, tako da ćemo da vidimo kakav je ovaj. Mnogo stvari. Ovo je pretpostavljena senka za oči, liquid eyeshadow. Ovo je ruž u nekoj predivnoj nijansi. Ovo mi se jako dopada. Olovke za, da vidimo, za oči, ali jako je cool pakovanje. Baš je onako su baš drvene. Ima ih u nekoliko nijansi. A šta je ovo? Beautiful Lash Care. Ovo nikada nisam videla od Sephora brenda. Za negu trepavice i ovo ću sasvim sigurno da isprobam. I imamo od Too Faced Let's Play On The Fly Eyeshadow Palette. Malu paleticu senki od Too Faced. Sad ćemo je odmah otvoriti jer naravno želim da kako izgleda. Killer Liner. Ovo bi bio vodootporni eyeliner 36 sati. Masljasto zeleni, crni i brown. Predivno. Hvala Sephori za uvek za najjače pakete, mislim, ko ne želi da ima ovakav posao. Dobio predivne pakete iz Sephora, ono da se raduje svemu, kao malo dete da pipka. Pogledajte koliko je slatko pakovanje. Jau, ubiću se. Pa preslatko je. Preslatko. Ali ova Bubble Pink, ne, ovo je sjajno. Sjajno, Too Faced, mislim. Da li imam potrebe više govoriti? Savršenstvo. Hvala najlepše Sephori. Ono što imam da vam kažem jeste da sam sve apsolutno sada raspakovala i sada moram naravno sve to da sredim pre nego što nastavim sa životom, što će biti kupanje džinđerke jer niko ne može da je primi ovih dana, a ona je u zaista katastrofalnom stanju. Mislim da sam vam sve pokazala, bar se nadam. Da spremim sebe i šta da vam kažem, ništa u suštini. Sutra ću da vam snimam dva videa. Jedan je farbanje jaja, drugi ćete vidjeti šta će biti. Neću da kažem zato što nisam još odlučila 100% da li to radimo. Tako da, eto, to su novosti od danas, tako da mislim se čujemo sutra. Dobro jutro ljudi, petak je dan za Beograd, uglavnom zbog merenja kod Ane Petrović, međutim ona je i dalje na putovanju, tako da ne moram da idem tamo, već šaljem fotke vage, što je predivno, ali i ružno, ali barem na daljinu možete da pretrpite kritiku ukoliko dođe do nje. U svakom slučaju sada krećem po Tatjanu i mi danas idemo za Beograd. Svakako, iako nismo išli u cik zore, idemo malo da obavimo šta imamo i potencijalno posjetimo lepo svaki dan u salonu, jer to i dalje nismo uradile, a želimo već jako dugo, nego nikako da se uklopimo i tako dalje. Tako da krećemo za Beograd, pa se vidimo tamo. Vidi se ko je spreman. Ko je spreman za shopping patikice? Idemo. Tatjana nas je opremila sa nekim space maskama. Baš su dobre, da? Evo, baš mi se slaže. Kako se zovu? Neona. Neona? Neoma. Neoma? Da. Ne čujem je od maske. Idemo prvo u toalet. Idemo naravno prvo u WC. Pa onda krećemo. Evo nas. Bila smo u galeriji, a sada idemo da ručkamo. Ja sam odlučila da ja danas imam cheat day. A bila je kod mene prije par dana, ljudi, pojela je, ali kunem se bez preterivanja, 5 kokica i ujutru mi je poslala poruku, ne mogu da verujem da se ugojila pola kilera kod 5 kokica, ja bi onda bila ko tank. Ne. Nema šanse. Pa mislim, nema šanse. Pila sam jako puno vode i vezala sam valjda tu sto, tako da sutradan se to već malo iznivelisalo, tako da to je bio prekršaj. Ana Petrović, ako gleda moje vlogove, savjetujem da ih više ne gleda. Šalim se. Obožavam ovaj život. Ena na dijeti. Znači, ovaj život. Doviđenja. Sve mi curi, ček. Ljudi, šta je ovo? Ana Petrović. Blokirana. Ćao ljudi, stigla sam kući, verovali ili ne, 5 do 7 je, znači apsolutno ceo dan smo Tatjana i ja provela u Beogradu, bilo nam je fenomenalno, zaista mi je trebao jedan onako chill day, nije trebao da bude cheat day i žao mi je što sam ga napravila samo iz razloga što me sada toliko boli stomak i muka mi, ali to je stvarno bilo i za očekivati. Uglavnom, fenomenalno smo se provele, prošetale smo se gde smo htjele, šta smo htjele, zaista onako pravi girls day, petak, dan za metak, sunce, reka, restoran, ma savršeno, zaista savršeno. Ništa specijalno nisam kupila, evo, bukvalno jednu stvar, sad ću vam i pokazati, znači šešir iz H&M-a, koji mi je fantazija, znači baš mi je onako ludilo. Fantastičan je, ali nadam se da će mi i biti koristan i da ću moći da ga nosim na određenim destinacijama na kojima će zaista moći da pokaže svoju punu raskoš. Ginger je van sebe jer je bila pola dana sama, nažalost. I sada hoću da vam pokažem nešto prelepo što sam dobila, toliko sam počastvovana što sam ovo dobila. A u pitanju je Drunk Elephant brand koji je došao u Sephoru kod nas. Znači, ovo ne možete da vidite pravu nijansu ovih dodataka za putovanje koji su predivni. Apsolutno cela posveta, uputstvo, korišćenja proizvoda i tako dalje na srpskom. Ovo su svi proizvodi, znači, koji su upakovani, naravno, savršeno. Ovo je neonaranđasta providna tašna za plažu, savršenstvo. Njihovi najpoznatiji proizvodi, poput ovog Baby Facial, prekinula me kamera. U svakom slučaju, u ovom divnom nesesaru sam dobila apsolutno, ja bih rekla, sve proizvode koji postoje od ovog brenda, o kom ću vam pričati kada budem iščitala apsolutno cijelo uputstvo, videla šta je tačno za moj tip kože, šta smem da koristim i šta ne. Ovo je jedna kompanija koja, divno, kompanija koja se bori za našu planetu maksimalno. Evo, i bori se za potpuni oporavak kože koja se bazira na eliminaciji sastojaka. Veoma, veoma interesantan pristup. Zaista želim da sve iščitam i da zatim podelim sve sa vama. Tako da mislim da je to to od ovog vloga, budući da se snimam par nedelja, više ni ne znam iskreno koliko. Nadam se da vam se dopao, nadam se da vam se dopao video gde farbamo jaja, da ste, ukoliko ste želeli pastel, uspeli da se pripremite za, da ćete uspeti da se pripremite za Uskrs. Sada me zove Nikola i stvarno moram da mu se javim, da vidimo šta radimo dalje, iako je 7 sati, ali bože moj, i dalje je lep dan, tako da ljubim vas puno i čujemo se.